Мгәыӡырхәа ақыҭа ара уажәы ирацәаҩны ақыҭақәа ишахцәажәахьоу еиԥш, аҭагылазаашьа еиҿурԥшузар, узыргәырӷьаша аганқәагьы ыҟоуп, аха угәахәара зцым аганқәагьы ыҟоуп. Изыхҟьогьы, еиҳараӡак раԥхьаӡа сазааҭгылар сҭахуп ашколтә ԥсҭазаара. Ахәыҷқәа, аҭаацәа ақыҭақәа ныжьны иахьатәи ҳаамҭазы ақалақьқәа рахь ицо иалагеит анаҳҳәа, ара азҵаара уи иалымцәажәоз аӡәгьы шәыҟаӡам, аха ицәырҵуаз уа ақыҭа аҩныҵаҟа уа иқәынхо иаҳа ирныруеит, ирбарҭоуп изыхҟьо ауадаҩрақәагьы. Урҭ ауадаҩрақәа рыӡбразы баша алацәажәарак, аҩаӡара аҟынӡа акәымкәан, иахьа, аиаша азын, ара иҟазар зыхәҭаз иҵегьы ирацәаҩызаргьы ҟалон, аҳәынҭқарра анапхгара аганахьала, аиашазы. Избан акәзар, ицәырҵуа азҵаарақәа хымԥада аӡбра рҭахуп, ҳалацәажәаны ҳааидыҵт ҳәа, уи алҵшәа имоур алшоит. Убри аҟынтәи, ашьа маҷк ииашамзаргьы, убри еиҳа иазааигәоушәа сгәы иабоит аҵабырг аӡбразы. Мгәыӡырхәа ақыҭа 328 ҭӡы ыҟоуп. Иахьатәи ҳаамҭазы уааԥсырала иаҳгозар, 1025-ҩык ауааԥсыра ықәынхоит. Ииз рхыԥхьаӡара 2021 шықәса инаркны 21-нӡа 122-ҩык ыҟоуп. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны зыԥсҭазаара иалҵыз 194-ҩык рҟнынӡа инаӡоит. Еиҳараӡак урҭ ацифрақәа еиҳахо иалагеит, ахыԥхьаӡарақәа, ковид иахҟьаны иҟаз аԥсрақәа. Аха иахьатәи ҳаамҭазы ашкол аҭагылазаашьа есааира еиӷьхоит ҳҳәар ҳалшоит, изыхҟьогьы, аиашазы, ақыҭа анапхгареи иара ашкол анапхгареи, ҳусеицура бзиоуп, анаҩс араион аҵара аҟәша аиҳабыреи ҳареи имҩаԥаҳго аицәажәарақәа инарымаданы, сынтәа ҳакласс, ашкол ахь актәи акласс иааиуа рхыԥхьаӡара фҩык рҟнынӡа инаӡеит. Иҟан, аиашазын, иазгәасҭар исҭаху, ақалақь школ ахь ацара зҭахыз, аха заанаҵы абри имҩаԥгаз ацәажәарақәа ирыбзоураны, ҳара ҳашкол аҿы иаанхаз аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еизҳаит. Иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы иаҳҳәозар, 2021 шықәса рзы ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳзааит. Ҳашкол аҭагылазаашьа бзиоуп, арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп. Хымԥада, аха ицәырҵуа азҵаарақәагьы ашкол анаҩсгьы ахәыҷқәа, ари ақалақь аҿы инхо зегьы уеизгьы еицаҳдыруоуп, ашкол анаҩсгьы рхәыҷқәа ашәаҳәара, акәашара, аспорт уҳәа, урҭқәа зегьы ҳара ара ҳаламцәажәаӡац макьана, урҭ зегьы ахәыҷы ганкы мацарала акәымкәаны, игәабзиара иадҳәалоу, иаԥхьаҟатәи иԥсҭазаара иҵегьы имҩа ҭбаахарц, амзанааҭ анылихо, иаҳа дызманшәало идырырц, ари ашәҟәыԥхьара ашкол мацара ирнаҭо адыррақәа рыдагьы ахәыҷы иҵегьы аҿиара имазароуп. Убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа ԥҵатәуп ақыҭарақәа рҿы, ауааԥсыра ақыҭараҿы иаанхартә азы. Уи анаҩс, аӡәык-ҩыџьак ахәыҷқәа змоу уажәы ашкол аҿы иҳазцәырнаго атенденциа ҳахәаԥшуазар, аҭаацәа рықәра усҟаара идуӡӡам ани аби, аха аӡәык-ҩыџьак ашкол ахь ицо, ашколқәра иатәу ахәыҷқәа анроу, анаҩс ани аби аус рмур ада ҭагылазаашьа рымаӡам. Еиҳараӡак уи ақыҭарақәа рҿы анацәа роуп, хабалагьы ус иҟазаргьы ҟалап, аԥхынтәи аамҭа иалагӡаны анацәа аус рымур ҟалаӡом, рхәыҷқәа еилаҳәатәуп, ашкол ахь идәықәҵатәуп. Ҳәарада, уи инамаданы ицәырнагоит азҵаара, аӡәык-ҩыџьак дызмоу ахәыҷқәа аҭаацәа ирызцәырҵуа аџьабаа ауадаҩрақәа ирыхҟьаны, арҭ ҳазныҟәгандаз ҳәа уи аҿы иаангылоит. Уигьы азҵаара зыхҟьо ауааԥсыра асоциал-економикатә ҭагылазаашьа хымԥада аган араҟа иааннакыло рацәоуп. Даҽакы сыззааҭгылар исҭаху, Мгәыӡырхәа ақыҭа иахьа 103-ҩык рыҟнынӡа ауааԥсыра ахацәа, аҳәса аазымгац ҳамоуп. Ақыҭақәа зегьы еицаҳҵозар, ара иахьа аӡәык ахәыҷқәа рыдырмоузаргьы, иахьа шаҟаҩы ҳцәыӡны иҟоу, иаразнак шаҟа иаҳныԥшуа. Уи акы, аҩбатәи азҵаара иҟоуп, ишышәҳәаз еиԥш, атәым милаҭ иатәу аҳәса аазго. Уи хәыҷык зықәра наскьахьоу ахацәа роуп, ауаажәлар рыҩныҵҟагьы умак агәынамӡара цәырнагаӡом, иара агәынамӡара цәырнагаргьы ари аамҭа иаҳзаанагаз азҵаароуп. Уара урыс милаҭ иатәыз дзааугеи, мамзар ерманы дзааугеи ҳәа уҳәаратәы ауаҩы изцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбразы уидгылароуп, избан акәзар, иахьа уи аҽԥныҳәа иуҭо аӡәгьы иҟаӡам. Ихала днымхарц азы иреиԥш-зеиԥшну, иара иныҟәигап, имч зықәхап зигәахәо еиԥш иҟоу аформа аҭаацәара аԥҵара ҿыц ҳазцәырҵуагьы ҳалагеит. Иҟоуп иара убас аӡәык-ҩыџьак, изаҳӡари, азҵаарагьы ыҟоуп абри аурысшәала уҳәозар, сожительство ззырҳәо, ахәыҷы дызмоу аҳәса аарыдкыланы, ус џьара рыҽҭамгылакәаны, чаракгьы мукәаны, еицынхара иалаго ауааԥсыра. Ари зегьы ицәырнаго асоциал-економикатә ганоуп еиҳараӡак иаанарԥшуа сара сганахьала, ҳара ҳқыҭа аҩныҵаҟа иаҳбо азҵаара сара лымкаала схатә гәаанагароуп исҳәо, убри аҟынтәи ауаа еиӷьу аҭагылазаашьақәа рзаԥаҳҵо, дара ақыҭараҿы аԥхынтә усура ицогьы рхәыҷқәа џьара иахьынрыжьу, џьара иҩуа иаԥхьо, мамзар ашколқәратәи џьара зыҟаҵарақәак ахьымҩаԥырго, убыс еиԥш иҟоу рхәыҷқәа ахьынрыжьуа акы ыҟазар, иахьа ахәылбыҽха ус уны иааиаанӡа рхәыҷқәа ахьабаша, урҭ Ашкол ахархәара аҳҭаргьы, уигьы еиуеиԥшым иҭарагьы аекономикатә, финанс зҵаарақәа цәырҵуеит, уи зегьы еиҿкаатәуп, еиқәыршәатәуп. Бюджет ҭацәуп ҳара ианаҳҳәо есымша. Уи убыс иҟоу азҵаарақәа, хымԥада, ҳахазааиуа убриоуп. Андуи абдуи ирниазар зегьы иреиӷьуп, ма аԥсышәа. Андуи абдуи, насгьы еиуеиԥшым еилаԥсоу аҭаацәарақәа ахьаԥырҵо, ишышәҳәаз еиԥш, аԥсуа бызшәа аҵас анаҳҳәо иахьеиқәхо аԥсуа ҭаацәарақәа рҿоуп. Ус анакәха, иахьа аҭаацәара алалара, ахәыҷы ааӡара, ари ани иаби аҭаацәеи рымацара иазоужьны акәымкәан иҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит, адгылара, ацхыраара азҭо, имҩақәызҵо аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, избан акәзар, ԥсышәала шәцәажәа ҳәа уаҩы ианиоуҳәа, ус дцәажәартә аҭагылазаашьа изаԥуҵароуп, аԥсуа диццаратәы, иаҳа ган рацәақәа, уи жәдыруеит, ҳҵас, ҳқьабз иаҵоу ауадаҩрақәа, уи иаанагаӡом аԥсуара каҳажьроуп, аха каҳажьроуп ҳәа, аха маҷк зҽызыԥсахуа аамҭа ҳақәшәартә еиԥш, ҳаргьы ҳҳәынҭқарра аҩныҵаҟа ҭагылазаашьақәа зҽызԥшьахса ыҟазар ҟалап. Иҭабуп.